Ebi bigambirwe omu rukiiko rw'ebyokwerinda orubaire omu ofiisi za rdc wa Bushenyi orwetabirwemu aba Communication for Development Foundation Uganda borekire enshonga ezi. Twashanga Bushenyi niyo erikukizayo omwijo gw'abasibe abari omu bihome kandi omwijo omwingi gwine emishango emikye eyakubaasa kumarirwa ahansi aha LC level, aha family level. So twashanga ngu LC level, LC courts enyingi tiziki functioninga for so many reasons. Partners we have here, my request is that we we add support in the in the envelope of helping these people who are getting out of jail, especially those who have been on economic crimes. Local level, it will be uh, better for the, the prisoners. So our objective this year is to create awareness about the role of the LC courts and other ADRs. Abantu ba buriijo babuurize ab'ebyokwerinda ngu babashoboorore ahabw'enki abakukora emishango barikweyongyera. LCs kooti yazo tekukora. Egi nk'eitu ya Kisenga Trading Centre. Chairman ariho naza kutugamba. Ahabw'okuba ku ofutabaaza omusango omu LC, haza chairman nk'oku twaba nitugamba, akuhendera ari omuntu ogwo. Na munonga itwe twine challenges nyingi. Hati abataka, omuntu kakukwata omuntu, for example nk'ogu yakwata omuntu, hati wayenda kuchallenginga iwe nka chairperson, immediate omuntu asanga amukize aha police kwenda ngu ayereke obukugu bwe. Aba CDFU boorekire bimwe aha bireeteire ebihome byijurana kandi abeebembezi b'ebyanga bashabirwe okurwanisa enkozi z'ebibi. Abamwe nibaba batongaine, abandi manya barwanireho kakye, obundi aibire enkoko, aibire ekitookye. Hariho emishango ei aba LC gavumenti ei yaataire omu mateeka ei bashemereire kuba nibashara. Mbwenu emishango egyo tubaheereze tubatemu trust kumanya ngu nibabaasa kugishara oreke kugira LC ou n'owa LC otakagiireyo wirukire wagiire omu pooriisi otarabire n'owa LC. LC one ari partizan ninga nagwera side osanga either abantu abu yanasara baba bari abarumuna ninga bakuru be ninga abanyabuzaare ninga shi banywani be ahabw'okuba nitutuura hamwe omu kyanga kimwe. Obushuma bw'amatungo, ebitookye hamwe n'abarikuhenda amaduuka nibyo byeyongyeire. Gashakwa Ben Muhoozi.